Witajcie bohaterowie na 9. sesji i witam także słuchaczy. Ja jestem Marcz i poprowadzę tą wspaniałą historię. Jestem Radek. Dzisiaj jak zwykle wcielam się w rolę Ukharu Ashadu. Ja jestem Kajetan i również jak zwykle wcielam się w rolę Ruvena. Ja jestem Karolina i dzisiaj użyczę głosu Nel. Dzień dobry, tutaj wcielam się w Aleksieja. Dobrze, moi drodzy, wróćmy do wydarzeń, które były. Byliście w jaskini na 7. piętrze, w kopalniach. No i nie wyszło. Nie byliście na tyle przygotowani. Los zadecydował, że da wam popalić. Znaleźliście miejsce na odpoczynek, ponieważ oberża kompletnie odpada. Znaleźliście domek, w którym możecie odpocząć. I to zrobiliście. I do tego wrócimy. Do poranku następnego dnia. Krasnoludy budzą Aleksa jako pierwszego. Dobrze mi się tu spało. Pomimo... Ej ty, musimy iść do pracy, więc musicie stąd się usuwać. Jasne, obudzę resztę. Jeszcze raz dziękujemy za użyczenie nam miejsca do spania. To szybciutko, bo musimy zamknąć ten domek. Podchodzę do Ruvena. Chciałem tak leciutko nim potrząsnąć. Pobudka. Już wstał ranek? Szybciej. Widząc, że on się budzi, to podchodzę do Ukharu. Też staram się chociaż troszeczkę nim poruszyć. Ukharu szybko otwiera oczy. Patrzy na Oseskę. Musimy już się zbierać. Już Ukharu wstaje. No i idę do jeszcze tunel. Na ostatnim. Tylko jak będziecie w tych kopalniach, to jak znajdziecie coś, co będzie wam przypominać o Arkacie, to tego nie ruszajcie. Bo u nas za niszczenie jakiegokolwiek ołtarza jest prosta kara. Kąpiel. W bardzo ciepłych łaźniach. Aha. Lub przydałaby się kąpiel. Wrzących. Nie zamierzaliśmy naruszać w czci waszego Boga. Tylko mówię, byśmy byli na tej samej stronie. Na przykład nie powinniśmy podchodzić do wulkanów. Helvi, oczywiście, że nie. To dobrze, ale warto było się upewnić. Leciutko dotykam ramienia Nel, żeby się obudziła. Nel się dosyć zrywa, ale widzisz, że jest jakby w pogotowiu, jakby coś się miało dziać. Spokojnie, spokojnie. Zbieramy się po prostu. W porządku. Daj mi 2 minuty. Zapytajcie o ten kilof dla mnie. Ten, który wygrałam w kości. A, Właśnie. To z kilofem.
dla... No i Nel zaczyna się przygotowywać do wyjścia. Krasnolud wyjmuje go, opiera się na nim. Jest. Czeka bezpiecznie. Możecie go zabrać. Chociaż nie wiem, po co wam kilo. Kto wie, co tam znajdziemy. Może powiem to w inny sposób. Jeżeli traficie nie w tą ścianę, co trzeba, możecie zawalić sobie na łeb trochę kamieni. Za dużo kamieni. Na tyle, żeby połamać wam kręgi swoim ciężarem. Zrozumieliśmy za pierwszym razem, ale dziękuję. Dziwną masz tarczę. Masz na myśli mój mały puklerz, rozumiem. Czemu taka mała? Wyjaśnienie jest doprawdy bardzo łatwe. Na taką tylko było mnie stać. O, to my mamy dobre. Numer 1 tarcza. Nigdzie w całym świecie się nie da dostać lepszych tarczy niż u nas. No chyba, że w stolicy. Nic Stolicy innego lepsze. się nie spodziewałem. Brzydki elfie. Jakbyś chciał prawdziwych tarczy, to w Tor Myrdal. Tor Myrdal, powiadasz? W stolicy, ale cię tam nie wpuszczą z taką gębą. No. Czy masz jakieś rady na to, żeby mnie jednak wpuściono? Nie. Posłańca, żeby kupił. Nie jest to zły pomysł. Skarbnica Shantiri oferuje takie rzeczy. Od niedawna. No proszę, to bardzo pomocna informacja. Dziękuję. Ale kieszeń zdecydowanie zaboli. O, Dużo sobie biorą za taką przeprawę. A to jeszcze przez podziemia i góry, to trzeba w tysiącach myśleć. Zdecydowanie Ruben tak się trochę załamuje. Pomyślę. Ale zawsze jak kto trafi na smoczą stal, smocze żelazo w jaskiniach, to ma lepiej w życiu. Tylko No szybciej, wychodźcie. skąd wiedzieć, czy ta jest dobra do wydobycia? Że po uderzeniu nie zawali się sufit. Nie można. A, Chyba na tym polega cała zabawa, z tego co rozumiem. Tak, wiele osób zginęło w ten sposób. Nic nowego. Zostać pogrzebanym żywcem. Jesteś pewien, Lloyd, że chcesz nazywać to zabawą? Nel robi cudzysłów z palcem. Im się podoba. Robią to z Wychodźcie. własnej woli. Pokazuje ręką tak do siebie. Wychodzę. no też wychodzę. Wychodzę. Zbieram swoje rzeczy i wychodzę. No tak, wiadomo. No tak. Ja też zabieram wszystkie swoje rzeczy. Rozumiem, że każdy zabiera swoje rzeczy. No dobrze, wychodzicie. Czy opuszczacie to miejsce? Jak wezmę kilof, to tak. Podaję ci go, żebyś mogła sobie wziąć. Tylko jest trochę ciężki i kto chce go nieść? Patrzę po Ja ręce. patrzę na Rubena, bo ja już mam włócznie i miecz. To w takim razie też patrzę na Ruwenu. To jest dwuręczny taki kilof? Tak. Ogromny taki. Nie powiedziałbym ogromny, no ale metr ma, no i jest duży. Okej. No dobra, no to Metr 20. rozkładam ręce. Podaję mu. Jak bardzo nie chcesz, to daj Lloydowi. Lloyd nie ma nawet patyka, żeby się bronić. Kilofem. Moja wiara mnie broni. Chyba pozostanę przy tachaniu go. No to wkładam go sobie. Małe wytłumaczenie. Gdzie go wkładasz? Kilo wkładasz? No, a jak W mam żyć? Wkładam sobie go do rąk, do dłoni. Małe wytłumaczenie. W tym momencie, ponieważ posiadasz topór, puklerz, parę rzeczy różnych, jeszcze sprawdzimy twoją dużą torbę,
słoik z miodem, lina, podnia. Jeżeli chcesz mieć ten kilof, to jeżeli nie uznasz w czasie walki, że go rzucasz na ziemię, zostawiasz gdzieś, będziesz spowolniony o 1/4 swojej prędkości. Ostrzegam cię, żeby potem nie było zdziwienia, że nie możesz się do kogoś dostać. Rozumiem. Okej. Uważam, że jednak Osesek powinien mieć ten kill off. Przynajmniej będzie miał się czym bronić. No właśnie o tym mówię. Lloyd nie ma nawet patyka. Moją bronią, moją tarczą jest moja wiara. Lloyd, już o tym rozmawialiśmy i ustaliliśmy. Ale mogę ponieść ten... Wiara jest twoim kill offem, Ukharu wątpi. Więc możesz mieć kill off. Lloyd, już o tym rozmawialiśmy i ustaliliśmy, że dobrze by było, żebyś miał chociaż patyk. A go nie masz. Poza tym... Miałem kiedyś, to jest bardzo ciekawa historia o moim patyku. Ale... Poza tym Olwin mówił. Małe wytłumaczenie. Jeżeli chcesz tego używać kilofa, on jest dwuręczny, więc w tym samym czasie nie możesz używać swojego świętego symbolu. Ale mogę go... Jakby jaką akcją byłoby upuszczenie go na ziemię pod siebie? Krótką. No na Okej, pewno krótką. dobrze. To nie jest ciężka rzecz, no ale potem upuszczenie go, nazwijmy to w ten sposób, żeby było jasne. Nigdy nad tym nie myśleliśmy, ale jeżeli chcesz upuścić broń, to nie kosztuje żadnej akcji, absolutnie. Okej. Nigdy. Dla nikogo z was. Upuszczenie waszej broni. Ale podniesienie broni zajmuje bonusową akcję. Dziękuję za uwagę. Dziękujemy. Okej. No to podaję Lloydowi ten kill off ogromny. Normalny. Proszę. On jest taki mocno widać używany, czy taki całkiem... Znasz się na kilofach? Nie, w sensie bardziej czy jest taki, wiesz, gładki, czy już ma jakieś takie wyszczerbienia? Jest taki trochę chropowaty, no ale to na kilofie nie ma dużej Nie, no różnicy. tak. w sumie. Z przodu jest taki, wiesz, taki lekko zakrzywiony, a z tyłu ma taką łopatkę dużą, nie? Taką żeliwną. On jest żeliwny. Rzeczy żeliwne są naprawdę ciężkie. Ale rękojeść ma drewnianą. Zgadza się. Ciekawi mnie, co było robione tym kilofem wcześniej. Jakie rzeczy wydobył. Jakich rzeczy był świadkiem. Węgiel wydobywaliśmy nim. Czarne złoto. Nie, to drewno pod ziemią się rozkłada. Staje się węglem. Nie wiedziałem, że węgiel powstaje z drewna. W sensie, że ten podziemny. Wiadomo, że jak się spali, to staje się czarny, ale... Osesek jeszcze dużo nie wie. Czy drużyna już może ruszać? Tak, Nie, oczywiście. miejmy to już za sobą. Ale podejrzewam, że krasnoludy są specjalistami od ród, więc... Numer 1. Nawet poezję od elfów mamy lepszą. Ładniejsze kobiety. Bardziej modne. Już mamy to wyjaśnione i za sobą, to myślę, że możemy ruszać w swoje strony. Tak. Dziękujemy jeszcze raz. Dziękuję za Dziękujemy. wątek. Dziękujemy. Niech Arkad wypalił drogi przed wami, by były twarde i stabilne. Niech płomień Arkata zawsze was wpłonie. Jo, Niech Arkad was prowadzi przez te ciemne tunele. potakuję. Odchodzimy. Tam już reszta tych krasnoludów poszła pracować. Został on tylko, więc tylko z nim się żegnacie. Kierujcie się do winny, czyli zjeżdżacie na dół? No. Chyba tak. No dobrze. Zatem jedziecie do góry. Jest inny krasnolud, który operuje tymi mechanizmami. Pokazuję mu na palcach 7. Ukharu chce na 7. piętro z drużyną. Jo. I zjeżdżacie. Nagle winda staje w połowie.
zatrzęsło wami. Rzuciło troszeczkę rogami windy o prawy bok, że prawie was to przewróciło. Co? No matko ziemia, co tym razem? Jest ciemno, całkowicie. Podpalam swoją pochodnię w takim bądź razie, wyjmuję z plecaka i odpalam. Rzuć na zwinne dłonie. Okej. Ososek może zechce lusterko odpalić. Gdzie ja 10. schowałem? Nic nie widzę. Udało ci się. Ledwo, bo przejechałeś trochę nie do końca tak, jak powinieneś, ale się udało. Boże, gdzie jest to lusterko? Podnoszę Nic nie do widzę. góry i rozświetlam, co się dzieje dookoła nas. Wyjmuję to lusterko i zatrzymam już je w ręce. Zauważyłeś... No dobrze, inaczej. Ruwen. Rzuć proszę na śledztwo. Na śledztwo. Na śledztwo. Na pytanie, jak zareagował ten krasnolud? Jakby on... Jesteście 35 metrów pod ziemią. Aha, bo on został na górze. Dobra, okej. 18. Zauważasz kawałki rudy wplątane w mechanizmy, w taką szynę na waszym poziomie. Zablokowało, to dlatego stanęło. Tam, spójrzcie, w szynie zablokowały się jakieś kawałki rudy. Chyba trzeba je wyciągnąć. Może będą coś wartościowe. Mam pytanie, jak teraz Ruwen wskazał na to, jak to tak wygląda, że jakby kawałki rudy są jakby między jakimiś kołami zębatymi? Tak, wyobraź sobie takie kolce, jakby to powiedzieć taką szynę z takimi kolcami. I pomiędzy nią jest druga, bardzo podobna. I one się przesuwają, tylko pomiędzy nimi wpadły kamienie. One są żeliwne. Okej, rozumiem. Czy ja widzę, że te kolce jakby drgają, że chcą się poruszyć cały czas? O kurwa. Na jakie to jest wysokości? Na wysokości 1,5 metra. Czyli każdy z nas dosięgnie. Tak. Dobra. Ukaru, Ososek. spróbujesz? Niech tylko Ososek da może kilo. Będzie chyba łatwiej. Właśnie, to jest taka duży? Czy to jest taki kamyczek w dłoni? Troszeczkę pomiędzy tym, co myślisz. To jest po prostu około 4 kamieni wielkości pięści. O kurczę. Podaję Ukaru ten kilof. Lepiej będzie kilofem niż dłubać w tym ręce. Rękami. Nie biorę ten kilo od Lloyda i idę tam. Tylko nie uderzaj, bo jeszcze zepsujemy mechanizm. Wyskrob je. No nie, no ja tak lekko chcę tak po prostu puknąć, tak pyk, pyk, pyk. Żeby one się rozwaliły. I nagle wypadają z tych szyn. Chciałbym podnieść. Właśnie chciałem się zapytać, czy wypadły na windę, czy... To są zwyczajne kamienie, to nie jest żadna specjalna ruda. Zwyczajny miks różnych minerałów. Nic ciekawego. Wezmę najmniejszy i sobie włożę na pamiątkę do torby dużej. Dobrze. Do takiej dosłownie wielkości monety. Jedziecie głębiej. Pochodnia oświetla chropowate ściany. Sam tunel musiał być drążony przez wiele lat. Szyb ten windowy jest ogromny i można nim transportować wiele rzeczy. Jesteście coraz głębiej, a powietrze jest coraz rzadsze. Tak jak za pierwszym razem, jak tu jechaliście. Wchodzicie, moi drodzy, tak jak mieliśmy mapę. Dla tych, którzy nie mają mapy, powiem tak, że otacza was głównie po waszej prawej stronie znajduje się mała ilość wody z kapiącego jakiegoś źródełka, może wyżej, może jakieś tam ujście było, jakieś rzeki podziemne, nie wiadomo. Naprzeciw was znajduje się wysoka, kwadratowa, granitowa wieża, która oświetla tą okolicę. Po prawej stronie, ale tak troszeczkę bardziej na północ, znajdują się skały, pilary, co by
podtrzymywały tą jaskinię w sposób naturalny. To nie jest czyjaś praca. Po lewej stronie, ale też lewo-północnej, znaczy w sumie zachodnio-północnej powinienem powiedzieć, znajduje się ten spadek, gdzie byliście ostatnim razem. Widzicie leciutki, dosyć wąski, powiedziałbym na 60 centymetrów, przesmyk pomiędzy tymi skałami po prawej, gdzie kapała woda i jest małe, no to jest mniej więcej takie malutkie oczko wodne. Takiej wielkości bym to określił. Więc droga stąd jest praktycznie jedna. No to kierujemy się do przodu, uważając Czekajcie. przy tym. Poczekajcie Mhm. chwilę. Tak, jedna rzecz mnie nurtuje od wczoraj, jak rozmawialiśmy z tymi krasnoludami. Oni wspomnieli coś, że te stwory miały pilnować jakiegoś grobu, prawda? Czy źle pamiętam? Może pilnują. Jak znowu zobaczę jakiś grób, może lepiej nie ruszać. To Chociaż- zobaczcie, Ale Zobacz- przyznać, że nie pamiętam niczego takiego. Ja też pierwsze, wydaje mi się, słyszę o pilnowaniu jakiegoś grobu. to może mi się przewidziało, ale ale te stwory muszą mieć jakieś miejsce, z którego wychodzą. Chyba. I gdy zobaczymy na tą mapę, to czy nie wydaje wam się, że te dwa ślepe zaułki wyglądały jak wejście do czegoś większego? Które ślepe Lloyd zaułki, ma Lloyd? trochę rację. Północna część jaskini kończy się w tym samym fragmencie, jak były wejścia do czegoś. Hmm. Może po prostu jakieś drogi górnicze, które zaprzestali. To wie. Bucharu- w sumie. Uważa, że może to lepiej zostawić na później. Jak na razie trzeba tam się dostać w ogóle. Którędy idziemy? Najszybciej byłoby środkiem, a później skręcić w lewo, jeśli Więc- chcielibyśmy tam dojść. Więc może spróbujmy środkiem. Ja chciałbym tylko ja chciałbym jeszcze dopytać się pana Game Mastera, bo ja niezbyt mogę wyczytać, co to jest w górnej... Witam. Co jest nad wulkanem? W sensie tam jest w uliczce jeszcze coś, jakaś wieża, coś takiego, tylko nie umiem... Rozpikselizowane jest Nad- zbytnio. Nad wulkanem centralnie Mhm, tak, w tej uliczce jest jakaś taka wieżyczka. wydaje ci się kształtem taka sama jak to, przy której jesteście. Mhm. Nad wulkanem, przy tych dwóch przejściach jest prawdopodobnie kolejne źródło światła. Ale może i tam się zagnieździły te stwory. To prawda. Krasnoludy mówiły, żeby omijać wulkan. Tak, do wulkanu zdecydowanie. Się zastanawia, czy środek to najlepszy wybór. Możemy spróbować jeszcze raz przejść prawą stroną. Albo wybrać lewą tym razem. Bukharu jest chyba za lewą stroną. Możemy... Lewą stroną, później cały czas prosto do nowego źródła światła. Tak? Niech tak będzie. Niech będzie. Nie jest to zły pomysł. Tylko miejcie oczy szeroko otwarte. Nie chcę, żeby ktoś zaszedł nas od tyłu. Może Bukharu ma taki pomysł, ryzykowny i trochę może samolubny, można powiedzieć. Może niech jedna osoba z drużyny idzie przodem, grubo przed resztą drużyny, w razie czego ta osoba wpadnie do dziury, reszta zdąży wyciągnąć. Nie jest to zły pomysł, ale grubo myślę, że 10 metrów, 5 metrów. myślę, że 3 metry spokojnie wystarczą. Kompromis, 4 metry. Rzucę zaklęcie, będziemy jeszcze więcej światła. Niech Mogę, tak będzie. mogę iść pierwszy, czemu nie? To Bukharu będzie szedł drugi.
No Tronu dobrze. iskra nominu. Sakranonina. I rozświetlam to lusterko, tworząc promień światła. Ruwen, czy mógłbyś mi podać pochodnie? Dobrze, Co będę oświetlał, jak będę oświetlał drogę przed sobą. lusterko Lloyda. Lloyd musi iść drugi. U Kharu nie miałeś jeszcze dodatkowych pochodni? Paru ma jeszcze 2 pochodnie. Spróbujmy, dobrze. I podaję Nel swoją pochodnię w takim bądź razie. Ja w takim razie przechodzę dosyć na tył tą pochodnią. Ja przychodzę, żeby iść po Ukharu, po tym odstępie, który ustaliliśmy, cały czas świecąc na stronę tym lusterkiem. I właśnie, czy jeśli idę rzeczywiście 4 metry przed nimi, czy nadal lusterko oświetla mi wystarczająco drogę, która jest przede mną? Zgadza się. Oświetla cię jak najbardziej. Dobrze, no to tak jak ustaliliśmy. Szybko idziemy. 4 metry przed nami Ruwen, później w bliższych odstępach Ukharu, Lloyd i Nel. No i ja chcę być przygotowany na walkę. Chcę mieć cały czas w ręce puklerz i siekierę. Przepraszam, Radek, co mówiłeś? Że kolejność 4 metry przed wszystkimi Ruwen, później reszta w zwartym tym już bardziej z przodu Ukharu, później Lloyd, później Nel. Tylko i wyłącznie 4 metry odstępu ma Ruwen, czy każdy chce mieć od siebie Nie, 4 nie, metry? tylko Ruwen od naszej trójki. Aha, a wy idziecie jak blisko siebie? Też dobre pytanie. 2 metry, 3 metry, 1,5 metra, metr? 2. Gdzieś 2 metry odstępu, plus Nel chciałaby patrzeć na nasze plecy, żebyśmy nie zostali zaskoczeni. A ja bym chciał co jakiś czas spojrzeć na górę, w sensie na sufit. Będę słuchał, czy nic się nie wali. Nie, po ścianach będę patrzył, patrzył po ścianach. No ja patrzę wszędzie, nie? Żeby to wyklarować. 4 metry Ruwen, 2 metry Lloyd? Nie, Ukharu idzie pierwszy w tej trójce. Czyli Ukharu, potem idzie Lloyd? Tak, 2 metry za Ukharu, później 2 metry i Nel. Dobrze, I Lloyd patrzy się na sufit co jakiś czas. dobrze. Ja patrzę się pod nogi i przed siebie. Trochę powędrowaliście tym tunelem? Idziecie dalej, widzicie tę samą skazę na ziemi, zniszczoną po waszej ostatniej wizycie, właściwie wczorajszej. I ja bym... Czy jestem w stanie zobaczyć, czy pochodnia nadal leży w tej dziurze? Albo resztki pochodni? Bo ona tam została. Ale my już ją chyba ominęliśmy. W sensie ta skaza, tak? No to jest ta, gdzie Ukharu i Ruwen wpadli. Zgadza się? Czy tam jest nadal ta pochodnia? Albo resztki z niej? Nie. Nie ma nawet resztek żadnych. No nie. Ukharu nie widzi pochodni w tej dziurze. Może już... Nie. Żebyś nie wyciągał jakiś... Tak, no mi chodzi o to, czy... Ona się wypaliła do końca pewnie. Okej, dobra, no to mi chodzi tylko, wiesz... Bo popatrz. Lloyd musiałby ci zaświecić centralnie w tą dziurę, żebyś wiedział. Dobra, no nie, dobra, idziemy. Lewo? Prawo? Lewo. Czy do przodu? Lewo. Dobrze. Moi drodzy, widzicie przed sobą rozkopaną ziemię. Dołki. Dołki nie zawierają nic w sobie. Wygląda, jakby ktoś łopatą coś rozkopywał. Widzicie małą, można powiedzieć, szopę na narzędzia? Robioną po krasnoludzku, czyli z kamienia, nie z drewna. Czy ona jest otwarta?
Musiałbyś sprawdzić. Jest... Mniej więcej ma 2 metry wysokości i metr szerokości. To odwracam się do swoich towarzyszy i wymówczo wskazuję palcem na tą szopę. Musimy sprawdzić, czy ich nie ma w środku. Wygląda to na dobre miejsce na schowanie tego artefaktu. Ja wyciągam miecz. Ja wyciągam swoją siekierę do jednej ręki, a drugą ręką spróbuję klamkę nacisnąć? Nie wiem co, Tu jak nie to ma klamki. To jest taki uchwyt kamienny. Drzwi wydają się być używane dawno temu. Jedną ręką tak trzymam to lusterko, a drugą trzymam tak ten swój znak. Ja przekładam pochodnie do lewej ręki i prawą biorę miecz. No to ja w prawej ręce trzymam swoją siekierę, a lewą pociągnę za uchwyt i spróbuję otworzyć. Poproszę cię o test na atletykę. Drzwi są kamienne, więc są ciężkie naprawdę. I też prawdopodobnie wykonane z jakiegoś granitu. 9. Przyda się dodatkowa para rąk. Ja patrzę, kto ma ten kilof cały. Lloyd. Niech Ososek da kilof. Podważy się drzwi. No, biorę od Lloyda ten kilof. Oddaję mu ten kill off. No i ja chcę po prostu podejść rzeczywiście powoli do Ruvena. Nie ma... Poczekaj. Nie ma na tyle miejsca, żeby wsadzić kilof pomiędzy szparę. Pod framugę nie da się wsadzić kilofa. Po prostu. Mógłbyś w czystej teorii, bo wyobraźcie sobie to, że to jest takie... wyrobione, jakby to powiedzieć, taki uchwyt kamienny, że jak nawiert pewnego rodzaju, żeby móc tak złapać do siebie. To teoretycznie mógłbyś wsadzić tam kilof i zacząć ciągnąć, ale równie dobrze możesz to zrobić rękami. Tak, no bo mi chodzi o taką jakby trochę dźwignię, nie? Żeby zrobić. Kilofem tutaj akurat niestety ci się to nie uda. No dobra, no to jeśli widzę, że się nie da, to odkładam i po prostu ciągnę razem z Ruvenem. Też poproszę na atletykę. Obydwoje? Na 3. Nie, tym razem musi to zrobić po prostu u karu, bo tam jest miejsce na tyle, żeby wsadzić tylko jedną dłoń. Aha, okej. No 6. To nie są dobre rzuty na początek. Dobra, pokażę wam, jak się otwiera drzwi. I idę je otworzyć. Dobrze, próbuj. 15. No i otwierasz. Haru miał za grube dłonie. W środku znajduje się skrzynia z krasnoludzkimi znakami. Ruven, nie ma tutaj co dużo do czytania. To był jakiś rodzinny kuferek. Mhm. Jakiegoś Pierosona. Wiecie, że czy to może być już ten artefakt? Miał być w skrzyni. Nie, to jest podpisane nazwiskiem. To jakiś kuferek na rzeczy wartościowe. Czy ja widzę, że on jest otwarty, ma jakąś kłódkę na sobie, coś? Zamek? On jest całkowicie kamienny, ciemny, z paroma pomarańczowymi, ale też żółtymi barwami. Nie jest zamknięty na kłódkę, ma kamienne wieko. To chciałbym je podważyć i spróbować otworzyć. Rzuć na szczęście. Dobrze. Czyli mam, jako że mam -1 szczęścia, mam -1? Tak. Dobrze. 11. 11. W środku znajdujesz 2 tablice o kolorze bezbarwnym. Są kamienne. Są wielkości, powiedzmy, 10 na 12 centymetrów. Przepraszam, może bardziej 8 na 12 centymetrów. Na 12 centymetrów. Okej, czy one są jakoś zapisane? Nie, są puste. 2 kamienne tablice. Tak. Tabliczki. Niedużo.
I co? Jakiś skarb? Wygląda jak zwykła kamienna tabliczka. Ale to jest zdecydowanie inaczej. Rzuć jeszcze proszę na naturę. Naturę, to jest wiedza. Dobrze. Zgadza się. 15. To jest kwarcowa tabliczka. Minerał raczej rzadszy. Nie jakiś ekskluzywny, żebyś nie pomyślał, ale rzadsze. Nie jest to nic specjalnego, ale zarazem nic normalnego. Kwarcowa tabliczka, kilka sztuk złota z tego by było. Możemy zabrać. Można. Jakie one są ciężkie? Czy one są jakieś cienkie właśnie, czy Ważą tak około 300 gram. obydwie, czy jedno? Jedno. A, no Dwie dobra, czyli, łącznie z 600. no dobra, no to wkładam sobie do dużej torby. W takim bądź razie. Zawsze może się przydać. Tam jeszcze jest coś oprócz tej skrzyni? Czy tylko ta skrzynia? Czapka. Jaka Jest czapka? w środku skrzyni. Wełniana. Wezmę ją. Szarego koloru. A taka z pomponem. Tak, z pomponem. Czy mógłbyś jeszcze raz podać mi wymiary tych tabliczek? 8 na 12 cm. 8 to szerokość, 12 to długość. Dobrze, I dziękuję. na tej czapce jest wydziergane jakieś duże zwierzę z kłami. Ukharu weźmie. Będzie ciepło w zimę. Dobrze. Ciekawe, co to za zwierzę. Nigdy takiego nie widziałem. Nel ci tak patrzy przez ramię. Ukharu by go nazwał Kiełec. Kiełec. No, makły, to na pewno. Albo Kujec. Powiedz? Kujec. Jak patrzycie w waszą lewą stronę, widzicie opuszczoną kopalnię. Widzicie szyby kopalniane, parę wozów kamiennych na stalowych kołach, przepełnionych węglem głównie. Widzicie, że da się tam wejść, ale kopalnia jest naprawdę mała. Że prawdopodobnie w środku mogłoby pracować około 6 osób naraz. Chcemy to sprawdzić? Ukharu i Nel- tak się tam pewnie nie zmieści. Czy Lloyd byłby w stanie właśnie poświecić, tak żebyśmy widzieli, co jest tam w głąb? Czy to jest taka zakręcona jakby? Ona schodzi w dół. Nel, czy gdybym ci poświecił, dałabyś radę zobaczyć, czy widzisz tu ślady tych istot, które szukamy? Możesz spróbować. Chciałem skierować lustro na ziemię wychodzącą z tej kopalni, żeby mocny promień światła właśnie kierować na to miejsce. I patrzy na Nel. Próbuję dostrzec. Trochę podchodzę. Lloydzie, twoje zaklęcie jest bliskie wyczerpania. Ale na razie jeszcze się nie wyczerpuje. Tak, ale jeszcze zostało tam 10 minut maksymalnie. Dobrze. Patrzycie do środka. Nic. Nic ciekawego. Węgiel, skały, parę połamanych narzędzi, może jakieś tam zagubione dłuto. Ale żadnych śladów, niczego takiego. Nic. Wiesz, Lloydzie, podobno są skrzydlate, więc nie jestem do końca pewna, czy zostawiłyby jakieś ślady. Zgadzam się, tylko pomyślałem, że w końcu muszą wylądować, prawda? A z tej kopalni To golemy. One chyba nie mają kamiennych mięśni. Raczej nie. Ukharu tak teraz myśli, co jeśli te golemy są jak nietoperze? Może są na suficie, tam odpoczywają. próbowałem przyglądać się sufitowi właśnie z tego powodu.
Paru nie wie, czy Osesek to jest najlepsza osoba, żeby patrzeć na sufit. Muszę przyznać, że nawet ja patrzyłam i na sufit, i po ścianach, po lewej, po prawej. Nigdzie nic nie widziałam. Nawet Znaczy, za no nami tak. ich nie było. Ale Ukharu tylko Wiecie- mówi tak na wszelki. Jedna ważna informacja, żeby nie było, że nie mówiłem. Wasz głos, wasze rozmowy rozbijają się echem w tych jaskiniach. I teraz wewnątrz domku? Nie, no jesteśmy przy tym. Okej. Nie, Dobra. wy jesteście obecnie wewnątrz tej kopalni. Dobrze. Ukharu by jak na razie zostawił tą kopalnię. To próbuję mówić ciszej, pół tonu ciszej. Mhm. Ukharu by raczej zostawił tą kopalnię. Jak na razie nie ma co się tam pchać. Nie traćmy na nią czasu. Kierujmy się do obranego miejsca. Ostatnie pytanie mam, tunel. Czy gdyby taka istota cały czas właśnie latała za pomocą skrzydeł, myślę, że byśmy mogli ją usłyszeć? Gdy w echo, te jaskinie mają duże echo. Mam tyle informacji, co ty, Lloydzie, natomiast jest szansa, że moglibyśmy ją usłyszeć. Wydaje mi się, że jest ciężka, więc Ja wracam do szyku, jakby 4 metry przed nich, Ustawiamy się w szyku i idziemy dalej. podobnie. omijając tą kopalnię. Czy Olwin mówił, co robi w tej kopalni? W tym tunelu? Nie. Mówił, że przyszedł tutaj robić ten artefakt i z tego co pamiętał, golemy lubią magię, co je przyciągnęło. Tak, ale pytam, ponieważ nie do końca rozumiem, czemu akurat tutaj. Skoro Jesteś- wiedział, że w takich tunelach mogą znaleźć się niebezpieczeństwa, skoro jak wszyscy, znaczy jak tamte krasnoludy mówiły, nie ma tutaj nic do wydobycia ciekawego. Jakby, z której strony to dobiega? Jesteśmy w stanie określić? Percepcja na bazie słuchu. Czy mogę też? Czy ja też... Dwie osoby mogą maksymalnie podchodzić do testu tego samego w jednym czasie. To ja nie chcę, niech elfy rzucają. No to elfy. Niech elfy rzucają. Dobre uszy. Percepcja na bazie słuchu. Dobrze. Percepcja, okej. 8. 20. Zdecydowanie dobiega to z tego tunelu, który był najbardziej pusty, jakby się wydawało. Ten, który był najciemniejszy, czyli ten, który jest... Jak patrzycie na mapę, to jest kompletnie wschodnim takim tunelem. Jak wy poszliście, bo wy poszliście na północ, wcześniej byliście na południowym jakby tunelu. Mhm. Teraz ten dźwięk dobiegał z pośrodku tunela. A, czyli z tego jakby środkowego. Mhm. Ewidentnie ten dźwięk był ze środkowego tunelu. Może osadziły się przy wulkanie. To niedobrze. Miejmy nadzieję, że nie. Zobaczymy. Zobaczymy. Idźmy dalej. Nawet jeśli tam są, niekoniecznie mają artefakt ze sobą. Gdzieś chyba go zostawiły. Ukharu nawet ma nadzieję, że spotkamy te golemy jakoś rozdzielone, a nie wszystkie naraz. Idziemy dalej, w szyku. Gdzie jest dalej? Na północ, czy przez środkowy tunel? Na północ. Dalej na północ. Dobrze, jak się poruszacie, widzicie, twoja lampa już, przepraszam, pochodnia Ruvena gaśnie, tak samo światło Lloyda. Nel miała moją pochodnię. Okej, No, no to Nel. Na szczęście po waszej lewej stronie jest coś w rodzaju takiego żeliwnego koksownika, który zawiera jeszcze w sobie dużo węgla i można go teoretycznie podpalić. I prawdopodobnie to wam da światło. No to ja chciałbym to zrobić. Ale koksownik w sensie to jest takie nieruchome, żelazne Tak, nieruchome. Tak. Taki śmietnik na węgiel. węgiel.
To czy na zwinne dłonie mam rzucić? Nie. Jakby to powiedzieć, nie ma problemu z tym. To nie To jest odpalę. problemem. Bardziej problemem jest istota, która stała cały czas przy koksowniku i nie było jej widać, bo było kompletnie ciemno. Widzicie czerwone ślepia, niczym rubiny jarzące się, skórę szarą, kamienną i drugiego kompana tej istoty. Ten, co miał nas chronić przed zagrożeniem. To by było tyle. Gdybym nie podpalił, to by nas zaszły od tyłu, więc się cieszcie. Tak, teraz mamy Prawda. świetlisty śmietnik. I przynajmniej Ist- walczymy gdzieś, gdzie Lloyd widzi. Istota jest wielkości średniego człowieka. Posiada skrzydła, tak samo kamienne jak ona sama w sobie. Ma pazury i jej stopy też posiadają pazury. Jej twarz jest taka demoniczna troszeczkę. Wygląda jak ożywiony posąg takich gargulców po prostu, które znajdują się jako dekoracje w niektórych rezydencjach czy miejscach. Tak? Pytanie, czy to jest humanoidalne? Nie. Okej, dobra. Ruben tak... Ła! Co? Karu ma szczęście z drużyną. Są pojedyncza. No i ja od razu dobywam swojego oręża. Ten dźwięk, który wydały teraz przed chwilą, brzmiał tak samo jak ten, który był na środku? Troszeczkę inaczej. Okej. Ja trzymam oręż. No dobrze. Czyli moja akcja. Trzymając ten oręż, ta kamienna istota rzuca się na ciebie ze swoimi pazurami i przejeżdża ci po ramieniu. To będzie 9 punktów obrażeń. Do mnie to jest? Nie, do Ukharu. Karu. Aha. Cholera. Ruben, twoja akcja. Chciałbym przywalić temu zatkutemu łbu ze swojej siekiery. Rozumiem, że nie będzie zagrożenia, że uderzę Ukharu przy tym. Nie. Dobrze. W takim bądź razie... Ukharu jest po twojej lewej, oddalony od ciebie 1,5 metra. Ty jesteś po środku mniej więcej tego tunelu. Za tobą równo koło siebie jest Nel oraz Alex. Okej. No i oczywiście chcę uderzyć tego gargulca, który uderzył Ukharu. Dobrze. Moim toporem. 5. Zauważasz, że twój atak nie jest w stanie spenetrować kamiennej skóry, jego kamienia po prostu. Jest za gruby! I twój atak nie wbija się w niego. To nie jest materialna, to nie jest taka cielesna istota. Ona jest litym kamieniem. Natomiast ta bestia, która stała na prawo od tej, którą atakował Ukharu, rzuca się, tak? Mogę jeszcze przybrać postawę? Jako Nie. bonus? Już nie. To- Skupia się na tobie. I to ciebie decyduje się dotknąć swoimi pazurami. Zobaczymy, jak boleśnie. Boleśnie zdecydowanie. Nagle czujesz, podobnie jak Ukharu, tym razem o swoje udo, pazury raniące twoją nogę. To będzie 8 punktów obrażeń. Zawsze w te nogi! Nel, twoja akcja. Dobrze, w takim razie chciałabym... One są centralnie przy Ruvenie i Ukharu, prawda? Prawda. W takim razie chciałabym spróbować użyć umiejętności ujarzmienie na nich. Ta umiejętność działa dopiero wtedy, kiedy zawalczysz z daną istotą. Okej, Nie działa z istotą, z której nie znasz. to w takim razie zaatakuję po prostu mieczem. Tego, który jest przy Ruvenie.
Dobrze, czyli wysuwasz się do przodu o 4 metry. Rzucaj proszę na obrażenia. Realna jedynka. Czy to nie jest naturalna jedynka, bo Znaczy, nie tak. używamy tego, ale niestety twoje uderzasz nieostrą stroną miecza i on odbija się i aż ci zadrgał w rękach, jakbyś uderzała po prostu metalowym palem o jakąś ścianę i czujesz ten ból przechodzący z powrotem w twoje ręce. Alex. Chciałbym podnieść trochę wyżej twój święty symbol i jeśli mogę bezpiecznie to zrobić, zaatakować promieniem tego, z którym walczy Nel. Czyli ten, który zaatakował wcześniej Ruven. Jeden jest troszeczkę bardziej ciemny, ten, którego zaatakował Ukaru, a bardziej szary jest ten, który jest na Ruvenie. 1. 7 punktów obrażeń. Pierwotnych. Wiem o tym. Tak się... Wiązka energii wydobywająca się z reliktu Ruvena Alexa przestrzeliwuje ciało tej istoty, zostawiając sporą dziurę. Widać na wylot tą istotę. Tak jakby się przewiercił. To będzie 7 punktów obrażeń. Istoty te decydują się uciec. I ten, z którym walczył Ukaru, zatrzepotał swoimi skrzydłami kamiennymi, kurz się wzbił w powietrze i uciekł bardzo szybko. Wyrzuciłem 20. Ukaru, twoja akcja. Czyli rozumiem, że został tylko ten, przy którym jest Ruveninel, nie? Tak. No to w takim razie chciałbym na niego zaszarżować i uderzyć go w skrzydło. Próbować mu je odciąć. Będzie ciężko, ale można próbować. No tak, no to też uszkodzić, nie? Łe, 5. Twój miecz nie robi na nim żadnego wrażenia. To się zawsze sprawdza na mięsie, na jakiejś materii, która nie jest aż tak twarda. Nic mu to nie robi. I on. Jeszcze takie pytanie. One mają obrażenia przebijające, czy... One mają obrażenia tnące. No, dobra. Drugi próbuje odlecieć, ale bardziej wygląda to tak, jakby odskoczył. 2 metry od ciebie oraz Ruvena, czyli łącznie 6 metrów od... Nie, przepraszam, bo Nel wybiegła do przodu, czyli Nel też jest w tej linii mniej więcej. No to 6 metrów od Lloyda na ten moment. Tura Nel. Przepraszam, Ruvena. Okej, już się zagubiłem w takim. Czyli on jest 2 metry ode mnie tylko. Tak. Dobrze, w takim bądź razie Ruven zbierze całą swoją siłę w nogi i spróbuje przekształcić ją na siłę w swój puklerz i przywalić mu prosto w łeb. Może obrażenia miażdżące coś zrobią. Trzeba spróbować. Naturalna jedynka. No ta naturalna jedynka dużo mówi. To nie jest naturalna jedynka, to jest po prostu jedynka, moi drodzy. Bo to nie jest test, tylko to są obrażenia. No, twój puklerz nawet go nie trafia. On się odsuwa po prostu delikatnie. Nie jesteś wprawiony w używaniu puklerza jako broni po prostu. To są twoje pierwsze razy. Nie ma to efektu. Nel. Tak? Czy mogę teraz przyjąć jako bonusową akcję jakiś stens? Znaczy ochronę, swoją postawę bojową. Jaką? Chciałbym przyjąć postawę bojową żółwia. Dobrze. Dobrze. Masz akurat 2 cele, które jesteś w stanie ochronić. Nel. Nie mam innego wyjścia. Ponownie zaatakuję swoim mieczem, zakręcę nim trochę w dłoni, popisowo. I pójdę na niego. 10.
Twoje uderzenie tym razem jest znacznie bardziej trafne. Ucina mu to jeden z pazurów i kawałek kamienia dodatkowo odpada z jego przedramienia. Będzie 7 punktów obrażeń. Lloyd. Raz, skupiając się, wypuszczam promień z mojej relikwii w stronę tego stwora. 5. Podobna sytuacja troszeczkę, chociaż rażenie nie jest tak ogromne, jak w przypadku ostatniego promienia, który zostawił tak dużą dziurę. Tym razem jest to mniejsza dziura, nadal jest to dziurą. Będzie 5 punktów obrażeń. Ukharu, twoja akcja. No to jeśli tamten jeden nadal nie uciekł, no to kontynuuję to, co próbowałem zrobić, czyli popierałem trochę chwyt na mieczu i znowu próbuję w skrzydło, żeby mu je chociaż wchodzić. Dobrze. I z kombinacją, bo trafiłem. 11. Wystarczająco, żeby twój miecz tak trafił go, że koło jego szyi coś pęka. Kompletnie on rozpada się i jakby był zrobiony ze szkła. Zostaje z niego niewiele, jakby nastąpiła jakaś pewna wewnętrzna eksplozja jego ciała, pozostawiając tylko grube, duże rudy, ręce, głowę, kawałki skrzydła. Jego tors jest kompletnie zniszczony. Walka się kończy. Ale i ten jeden kompletnie uciekł. O, to było to? A to Nie. by wychodziło. Myślę, że to było to. Musimy uważać, na pewno jest ich więcej. Ale myślę, że możemy z tej walki wyciągnąć jedną bardzo ważną informację. Chowają się w cieniu, czyli wulkan raczej odpada. Wulkan daje dużo światła, ale jest dużo cienia. Z każdym światłem, każde światło rzuca takie same długie cienie, jak i światło. Tutaj jest Ukharu prawda. akurat się trochę zgodzi. Chciałabym podnieść ten pazur, który odcięłam. Ja chciałbym nałożyć sobie na swoje zranione ramię bandaż. Dobrze, pamiętaj, że musi minąć godzina. Dobrze. Pazur jest ciężki. Jest... Jak tak patrzycie na to wszystko, one wyglądają dosłownie jak po prostu rzeźbę. Nic więcej. Teraz nie wyglądają groźnie. Takie pytanie, czy one są puste w środku? Nie. One były dużą masą. Dobra. Tak. 11. Ukruszyłeś już kawałek tego rubinu. Chcesz spróbować ponownie? Chciałbym spróbować ponownie. Dobrze, teraz normalny rzut będzie. Dobrze. Bierzesz się za drugie oko. Teraz się nie uszkodzić. Dłuto idzie w ruch. I się udaje. Wyjmujesz jeden cały rubin. Tamten drugi jest trochę stłuczony, ale masz go. Tak 3/4. Ktoś musiałby go dobrze przerobić. Niestety to są małe rubiny. Żeby wam powiedzieć, one mają średnicę około 4 cm. Wcale nie takie małe. Kładę je na ręce. To może być trochę warte, a może ktoś powie nam, czym były te istoty, jak im pokażemy te rubiny. Nie wiem, czy wam się też tak wydawało, że one świeciły w czasie walki? Zdecydowanie tak. Świeciły im oczy, to na pewno. Tak, no. Że ta magia była właśnie w tych rubinach. Ukharu się nie zna. Ukharu wie jedno. Trzeba teraz uważać. Podwójnie. Oscarson mówił, że ożyły przez artefakt, w którym była zawarta magia.
Nie wydaje mi się, że tak. Mówił, że przywołała je magia, w sensie lubią siłę magiczną, dlatego przyleciały do niego podczas tworzenia artefaktu. Przyznać, że nie wiemy, co robi ten artefakt, więc równie Nie dobrze wiemy. mógłby powoływać rzeźby, bo tak wyglądały te istoty Do życia. do życia. Chociaż nie wiem, czy to można nazwać życiem, bardziej imitacji życia. Nie powinniśmy się teraz nad tym rozwodzić. Ruszajmy dalej. Ukharu, podaj pochodnie. Przepraszam, ma ktoś z was może malutko materiału, że mógł zawinąć te kamienie, te kryształy? Średnio. Wrzuć je po prostu do torebki. Chyba że ktoś inny coś ma. Nie, niestety nic nie mam. Chociaż Nel, podaj mi nożyk. Masz na myśli mój nóż do papieru? Tak, może się nada. Podaję go, obracając w dłoni. No to ja chciałbym trochę z tego lnianego materiału, który dostaliśmy wcześniej od łowcy, odciąć kawałek, taką szmatkę dłuższą, żeby Lloyd mógł zawinąć w nią kryształ. Rubiny. Rubiny. Mhm. Bardzo uważnie zawijam je i wkładam do dużej torby. No ja oddaję nożyk też, obracając go w dłoniach, tak żeby trzymać za ostrze. Nel. Ukharu się teraz zastanawia, czy drużyna nadal powinna iść w takiej formacji, czy może jednak się trochę bardziej zbliżyć do siebie. Dobiegliście do walki, nie było problemu. Zareagowaliście szybko. Wydaje mi się, że sytuacja była dobra przez naszą właśnie pozycję. Byliśmy w miarę blisko, jedna osoba miała lepszą czujkę, ale wszyscy byli w zasięgu dobiegnięcia. Więc w takim razie idziemy dalej. Ukharu, podaj pochodnie, odpalę ją od razu dla Nel. A, no to daj mu jedną z moich pochodni. No i odpalam ją, w sumie o koksownik, bo nie muszę, bo jest przy nas, się pali. Odpalam ją o koksownik i podaję Nel. Biorę od niego. Lloydzie, twoje światło. Wyczerpuje moją energię, Ukharu więc też uważa, że lepiej nie używać tego. Magia oseska działa lepiej. Lloydzie, tylko informacja, jak używałeś swojego świętego symbolu, rzuciłeś na ziemię kilo. tak, podnoszę go teraz. Bo my jesteśmy teraz w części tunelu oświetlonego przez ten koksownik, nie? Zgadza się. Czy coś widać na ziemi, albo na ścianach, albo na suficie? Nie. Dobra, okej. Nic. Ostatnia, słuchajcie, zanim stąd odejdziemy, Nel, nie uważałabyś, że to byłby dobry pomysł, żeby zobaczyć miejsca, w których stały te istoty, czy nie zostawiają jakichś śladów? Może byś później udało się tobie je zauważyć. Może mogą być niepozorne, to mogło być jakieś zadrapanie na tym kamieniu. Nie odpowiadam Lloydowi, natomiast robię to, co zaproponował. Idę się po prostu przyjrzeć, czy nie zostawiły jakichś śladów po sobie. Rzuć proszę na śledztwo. 12. Ciężko jest powiedzieć coś na ten temat. Po pierwsze, możemy sobie powiedzieć, że te istoty są zrobione z podobnych materiałów, co same ściany tego tunelu. Więc jest to tym bardziej trudne. Nic nie wskazuje na to, żeby zostawiały po sobie coś. Same zniszczone i rozkruszone wyglądają jak kamienie walające się tu i ówdzie. Czy zmierzacie do przodu? Nadal w Tak. szyku. Nadal w szyku. Potrzebujecie źródła światła. Nel Mamy ma pochodnie. odpaloną Mam pochodnię. pochodnie. Nową pochodnię? Tak, Tak. No podałem. Okej. No dobrze, idziecie. Przed wami zakręt tunelu. Widzicie, jak zakręcacie już, widzicie dźwignię. Ja nie? Tak, w ścianie.
Widać jakiś mechanizm, jakieś drzwi, coś, do Nie. czego mogę... Widać po prostu dźwignię w jakimś mechanizmie. Nie widzisz, co jest w środku tej dźwigni. Po prostu jest dźwignia. Nie uważacie, że powinniśmy zatrzymać się tutaj i porozmawiać przez dłuższy czas o tym, czy powinniśmy ją pociągnąć? To może być ważna wskazówka. Tak, dźwignia. Co można z nią zrobić? Ukharu by pociągnął. To pociągnijmy. Tylko teraz zależy, czy drużyna chce wstać bardziej skąd przyszła, czy skąd będzie szła dalej. Odsuńcie się, ja ją pociągnę. Chcę zobaczyć, czy nie ma gdzieś jakiejś ukrytej klapy, na zasadzie, że jak pociągniemy dźwignię, to spadnie na nas wielki głaz. Ja chcę zobaczyć. Też chcę się rozejrzeć, czy nie ma czegoś... A ja po prostu stanę z dala od wszystkich, nie? Jak coś, to albo zabiję ich, albo mnie. To niech Nel i Ruven rzucą na śledztwo. Na śledztwo, dobrze. 6. 8. Nic nie widać. Nic nie rzuca się w oczy. Ukharu stanie daleko. Albo zabije Ukharu, albo was. Ukharu, nie mów tak. Bo zaczynam się stresować. Brzmi jakbyś dla ciebie nie było ważne, czy żyjesz, czy nie żyjesz. Bo ta dźwignia, Pytanie jest po prawej czy po lewej stronie? no właśnie. Po prawej stronie. My może, jakby ona jest w środku tunelu, że możemy sobie przejść koło niej po prostu tak dalej? Tak. Chcę zobaczyć, co jest dalej. Do przodu, jak patrzycie, widzicie dużo skał zasłaniających w sumie przejście, ale tam na pewno jest przesmyk, jak się przeciśniecie, żeby przejść. Chwila, moi drodzy, pomyślmy logicznie, chyba krasnoludy nie zostawiłyby pułapki na samych siebie. Ale na turystów już tak. Może oni wiedzieli, żeby jej nie pociągnąć. Ja tak daleko stoję od nich. Ciągnijcie! Dobra, chcę pociągnąć dźwignię. Nie powinniśmy to jeszcze przegadać. No, ale co chcesz gadać? No Trzeba to dźwignię. pociągnąć tyle, no po to są dźwignie zrobione, chcę ją pociągnąć. Ja się odsuwam w takim bądź razie. A właśnie, ją się da pociągnąć w górę czy w dół? W dół. To ciągnę w dół. Ciągniesz za dźwignię, czujesz nagle zwalnianie czegoś i zrobimy sobie tutaj przerwę. Zapraszam na następną część, żeby dowiedzieć się... co robi dźwignia. Tak. 9. sesja.